Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, hatchungnung pen. Ka hinkho hi lungdon puldou nan ka mangin, ka thilto ho hi na loupi na a mang ti. Lhagaovin nei pui jo aphat tinin. O chung Pathen panpi ka ngai e. Thohhatna lhagaovin nei panpi. Israel te na pui bangin nei pui o. Lhepna gal ka jo theina ding. Tahsa hinkhoa thina thei ka to, na mun na jong nei huhdoh in. Ka lhagao jong nei huhhing in, nei lhamon jin. Nang ngailutna o aphatin nei pui jinge. Ka lampi din khovah in na pang jin. O chung Pathen panpi ka ngai e. Thohhatna lhagaovin nei panpi. Israel te na pui bangin nei pui o. Lhepna gal ka jo theina ding. O ka Pakai, hi leiset hi galginna mun ka lennau hi. Hahsatna le vangsetna nei jui ka hinkho. Chonsetna mun a ka lhut lou na din keima. Israel te pui Pathen in ei pui o. O chung Pathen panpi ka ngai e. Thohhatna lhagaovin nei panpi. Israel te na pui bangin nei pui o. Lhepna gal ka jo theina ding. Na phattheina tamtah ka chan, loupina thangvahna ka pe. Ka ma melma thoh jou theina gal jona tha. Lhagao chemjam chun nei ve jing o na cha. Nang bei jin ding jou ponge o Pakai. O chung Pathen panpi ka ngai e. Thohhatna lhagaovin nei panpi. Israel te na pui bang Kipan tau tin, amasapen in phat phat a, niso hoi, niso pha, go le dai, imam le hela, eihin pui uva, amasapen in Pathen i thangvah uvin ahi. Tuni program ding hi, kichoi soh kei diu hijongle, avel in khatvei simlhahna hin nei kit inge kati. Chanu Jennifer Thinghoichong, Chongneo Hangsing, Pathen henga vang tumpehna maicham. Anikho chu ahile, tarik 12 December 2019, aphat 11 AM kitin, ahung val jep tan, jongle 11 AM a chu la diu ahitai je tu hi. Amun chu ahile National Game Village Imphal, TBA Central Church Compound. Phat homtu, Pa Songkai Houbung, kin thempu, Pastor Jangneimang Kipgen. Phat patna uva choila, Christian la number 4. Christian la number 4, O Pathen Chungnungpen. Thangvahna tao, Evangelist Helen Simlhou. Lemna thusei, Pu Lhunkam Hangsing, insung mi upa. Maicham luidonna, Thingboi Hangsing, anu. Kin thempu pan phat in lan tin, tengle special number hung um intin, Nu Lhingboi Simlhou. Tengle pute phat, apa pute, Chongneo pute, tengle anu pute. Insung mite phat, tengle special number, Nu Lily Haokip. Gamponte phat, kipa thuseina insung bepu, kikhenna vahchoila, Christian la number 202. Jesu min kivop jing in lang, phat chaina taona le ankonga dinga taona, Reverend Hekai Simte, TBAI K. Giltang Area Pastor. Hiche chu i kimanchah diu ahin, hiche kah lah a ken jong phat kaman nom tenten e, hiti hon in hetsah diuvin kan tem uvin ahi. Amasapen in, ibonchauvin Pathen jana ding uhitin, Christian la number 4 chu sao hite. Taona mang ute. Hatchungnung, hengchungnung, ka Pa hingjing Pathen. O Pakai, tuni nikho pha neipeh jeh uvin kakipah un, Hallelujah tiin nangma min kahin thangvah uvin ahi. Pakai, tuni nikho hi mite a dingin lungdonna nikho, kana nikho, puldouna nikho hithei intin, hijeng jongle na ngailut, adeh a ka u Sonlun le insung mite a dinga chanu Chongneo, na anga maicham sempehna nikho loupi tah mang thei dinga nei koi jeh uvin, ka kipah behseh uvin, amasapen in nangma min kahin thangvah un ahi. O Pakai, mihem kahiuvin, nangma thahat thilbol theina jao louvin keihon imacha kabol thei pouvin. Hijeh chun ka kimanchahna diu kon toh program hi chomcha kahin sem uvin. Hichea hin Pakai conduct a hung pang ding houbung secretary pu ahin, vahchoi la sa ding kin thempu pastor pa ahin, Pakai insung mite kin ahin. Hichea program a kigon ho jouse hi ka kimanchahna diu ahina bang tah le nangma loupina kin a kahin chailhah theina diuvin, nangma thahat thilbol theina a chun nangman nei panpi uvin tin na anga ka taovun ahi. O Pakai, tuni nin hung keiya jong ka kimanchahna diu sunga hin, tumasanga kana taona ho nangin na sangin, Manipur sunga jong boina, hahsatna imacha umlouva, sah le lhanga, keng le kanga, insung mite ngailut cheng, nu le pa, pi le pu, nangma lhacha natong ho lamkai ho, Pakai, kikhom khom thei a nei koi jeh uvin, avel in nangma min ka thangvah uvin ahi. Tuni kin loupi kahin bol thei tah diu jeh ahi, na min thangvah pumpum a na panpi ngaicha a, ka phat jouseu le ka bonchauva nangma khut thenga hin lhangdoh a, na panpi ngai a eihuhhing u ka Pakai Jesu Christa na min theng pana na anga ka taokhom nau ahi. Lemna thusei, Pu Lhunkam Hangsing, insung mi upa, tun ama phat apeu te. Amasatah in, Pathen in hinkho damna eipeh uva, hitabang chanu lhahsona kin ho, bol le dal jong umlouva, phat hi eipeh uva, hitabang phat kin ho neipeh jeh in amasatah in kipa thu seiyin Pathen thangvahna kape. Program a chu ka u Minsu ahi, ama hi tuni kin a hi hung jaolou ding chu mo asah behseh a, hung vang a ama tahsa dammona khat in mi la din jou lou jeh a chu kei kahung ding hin tin. Keiho insunga hi, insung thu seina hi um tin, ka pa kasei doh nom khat ahile, ka pate ho hi mi ni nei ahi. Kei pa chu alen hin, Hedun pa hi aneo hin, chal ni bon in um lhon in. Keiho insunga jong, tuhin ka u te ho, nao te ho, thum ham thum kahi jongle, ka upa, um kam ka kini, Pathen damna eipeh nalai in, Hedun jong, a u hi, ana um tahi jong, ama jong, Pathen in hinkho damna peh a, cha le nao anei a. Tunia jong, chanu, Lineisa jong lhadohna kin ho, chi kin gon anei thei jong Pathen jal ahin, Pathen lungsetna chan jeh a, hiti kin ho jong aga anei thei ahin, ta jong Pathen panpina jal a kin ho anei thei ahin jong, Pathen thangvahna, Pathen kipa thu kaga seiyin. Tunia kei sei dinga lom pen chu ahile, lemna thuseina, kipa thuseina ahin. Tuni kin a, jet le vei a, Lun pute hen lang, ahilou le, tuni kin nei jing, kachanu pute hen lang, u le nao adang dang hen lang, jongle, insung mite ho jongle, kiloikhompi houbung mite jongle, jet le vei a mun tina, angailut a kou khom ho cheng in jong, Pathen ngailutna jal a nahon jong, gelkhoh tah a, na nikho ho mantam tah, han ho jong nang dalha uva. Tuni insung kin a, nang pan thei cheh jeng jong nangho chunga kipa thu kasei in, Pathen jong kathangvah na kahin pe ahi. Tuni kin na hung lhatsa, hung natong ho ahin, amaho jong, lhacha ho umlou jong imacha lolhing thei lou ahi chun, lhacha um jongle mipi ho in, ti kin a lha kit lou jongle, kin kon chu lolhing thei lou ahi. Hia tuni kin a, u le nao cheng, pi le pu cheng, sopi u le nao cheng ho, Pathen lungsetna chan uva hiche kin gon ho a hung jao thei jeh uva hi, nangho chunga toh kipana jal imacha mimal a bolpeh thei ding nahi jongleu, natoh phatnau, nei ngailutna ho chu Pathen in amichang cha Pathen in aboh diu kakinem in, Pathen in nangho amichang cha Pathen in aboh uvin tin. Tunia dinga insung langa mi upa hina, thalhenga ka upan sei thei hijongle, keima ma khel a kahin seina chu, ningin aja sei ding le jong um intin, sei khel jong um intin, chu jouse chu Pathen min ngaidam intin, keiman kipa thu seina, lhepna thu kaseina, hichan chun ichai tange, kakipah e, Pathen kathangvah e. Tun aban cheh utin, maicham luidohna. Nu Lhingboi Hangsing, aman in neipeh leu kipa um inte. Amasan tuni nikho pha hoilou pi tah eimusah uva i Pau Pathen kahin thangvah in, chanu kin a dinga program ahung kigon a kipatna i taona jouse Pathen in eilolhit peh uvin, tuni nikho, anikho le amun tah hin puilhung u avel in Pathen kahin thangvah in. Tuni a, chanu kin a dinga ngailutna neitah a insung mite ngailutna jal le kachanu na ngailutna jal uva sah le lhanga sopi le nao hung kalsong ho kahin koukhom ho jouse kipah tah in hung soh kei uva, kin a hung lhat thei soh kei jeh uvin, ahung ho jouse nachung cheh uva kakipana kahin phong in, chibai jong nabonchauva kahin bol lou jong uvin tin, hijeh chun kakipana jal in kajet lam salam kahin bol in chibai. Pathen in eilungset uvin, chanu thahdoh thei dinga ana um thei a eipeh jeh in Pathen avel vel in kahin thangvah in, tuni hin anu keima hina in, chanu phattheibohna imacha kanei thei pon, hijeh chun Pathen phattheibohna jouse chu chanu chunga achan a, achenna insunga hi Pathen in ijakai a phattheina le hamphatna vangbohna jouse chunga achan theina dingin anu hina in keiman tunin chanu a dingin maicham kahin tui tave. Sum kahin koi in, ating le sahoi jong kahin koi ding ahin, chule pastor pa khut a kahin pedoh e. Tunia kin thempu a eipanpeh diu hi Pastor Jangneimang, Pastor TBA Central Church Imphal ahin, athupi pen a Pathen angsunga taopehna maicham sempehna kin chu tuin, Pastor pa in hin lan tin, ama phat ipe tauvin ahi. 2019 sunga tuni nikho in Pastor Lun le Nu Dingboi, Pathen in lolhin dinga apeh chanu khat lele napeh a, tuni ama vangthopi thei dinga sopi u le nao, api apu, nu le pa, chule lhasa ho ahin, ama vangthopina dinga kin ikimanchah thei jiuvin, avel in Pathen loupina ipe kit uvin ahi. Pathen gou chim dinga apeh chanu amani hi Pathen phattheina achang uvin. Mi bang khat chu chanu ngaicha geiya ana um in, chapa ngaicha geiya jong um in, ipi chu hita jong, Pathen phattheibohna channau chunga, chanu chunga maicham sempeh thei dinga, phatpha, phatpha ibonchauva, eimusah uva, Pathen loupina kikit ahi. Tuni kho hi, chongneo dinga, lunga sumil lou ding nikho ahitan. Anu le apan, ichan alungset lhon a, ichan geiya angailut ham ti hi, akibol jouse hi ama dinga melchihna hiding ahi. Hiche ngailutna chungnung nu le pan abol thei chan abolnau ahin, mihem hina jeh a chu anu le apan aseidoh jou lou, aseidoh ngam lou jong um maithei nalai hi. Aseidoh theilou jong um ding ahi. Ngailutna chungnung pen a Pathen vangbohna achan ding aga deisah u hi apepa Pathen ahi. Pathen in ama ding ijakai chamkim set a ape thei e ti hi ama vangthum pehna kin ahi jeh hin, chongneo in, tuni nikho hi Pathen a kona kei a dinga vangthum pehna kin mong mong ahi ti hi nagel natoh kilhon in, iti kakisan ding ham, iti kamanchah ding ham ti hi nagel ding Pakai min in kahin ti ahi. Pathen thu hin simdoh inge katin. Banner in jong kitahdoh tan. Genesis bung 24, chang 60 maseh hin sim inge kate. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin, ajah a, Kanaonu, mihem sang sang som hingnun pangin, nang nachilhah ten jong namelmateu kelkot bulpi hin tohkhah hen, atiuve. Isimdoh nau thuneipan iboncha diuvin phatthei eiboh peh uhen. Vannoi leiset a hi jinei masapen ahi kiti le kisei khel lou maithei ahin. Chulai a, Abraham in achapa Isaac ji dinga akihol Rebekah hi apa Bethuel le asopipa Laban in asopinu angailut nau bana asopinu phatthei achan ding deisahna jeh a hiche chanu vangthum pehna thuchang hi hung gimdoh ahin, Genesis a hi Adam le Eve jong kicheng uvin, Cain in jong ji anei in, chule jinei jat chom chom aum tan, ahivanga hiche lai tobanga hi vangpehna Bible chang hi Genesis bung 1 a pat a hi isim le lai chan hi, lai kikah sunga hi tuni chan geiya Pathen thu ahin jing dan jong chu eimusah u ahi. Pathen thu hi ana hingin Pathen in tunin jong na atongin. Chulai Bible chang hi tahsan chate Christa thisan a lhatdoh eiho jousen jong ikilnau in ahung pang touvin ahile. Tunin Rebekah hi asopipa, anu apan phatthei aboh vang uve, va hi phattheina hi adim ada kipoh em ti hi iga nungvet ahile, Rebekah hi phattheina dimset ape vang uvin, ama kona hi chapa ni sehseh anei in. Ahile, chamkim ahinam ti chu doh khamset ding ahi, achamkim set e ti hi Pathen loupina dingin kaga seidoh nom ahi. Sarah in jong Pathen a phattheiboh achan chu chamkim set dinga ape chu khat sehseh ahi. Chapa Isaac ape in, hiche a chu chamkim set a ape tan. Pathen in Abraham akoudoh a, nachilhah pa jousen hiche lai gam leiset hi dimset a ahin lo diu ahi atin. Khat sehseh apen ahile, mihem hina jeh a chu kinepna mong mong um thei lou ahi. Ahile khat chu mihem lunggel a chu iga suhtoh a, hung na hen lang, hung dam u hen lang, hung thi tale iti ding ham ti ahin lai in ahi. Khat sehseh a chu mihem hi kilungna chim lou ahile, Pathen in vang khat sehseh in jong phattheina dimset in aboh in, tunin vannoi leiset a Israel chate hi Pathen in amangcha jing e ti eimusah u ahi. Hiche hi ahi, Abraham le Sarah jong Pathen in phatthei aboh a, hijeh chun chapa chang khat sehseh hijeng jongle tuni chan in khat chu amansah pon, chingthei tah in Pathen in achin tup peh in, mi mu thei ding le het thei dingin Bible a khang thusim a, Pakai Jesu khang thusim a, ahung kit ding khang thusim a jong sutkham sep alhingin, hiche hi Pathen phattheibohna achamkim dan le ahung lhun be ding chu eimusah u ahi. Chongneo hi anu le apa dinga chanu chang khat ahi. Bethuel le achapa Laban in achanu phatthei aboh nau chu chang, chapa tamtah nei hen lang, chanu jong tamtah nei hen lang, mi toh kidou kisat anei u jongle, achate ama chilhah ho chu amelmate kelkot chu sonlhu hen lang, sonchim hen lang, jepchim jing hen lang, jousuh peh jing hen, ti hi phattheina chungnung khat a ti. Hiche hi tunin jong nu le pa, sopi u le nao, api apu te hon jouse jong ipi nom u hidingin katahsan in ahi. Hiche phattheina kiti hi eima hon ikichen tup diu. Pathen in eipeh ho hi phatah a kichen tup ding angai ti hi kaga seidoh kit nom in ahi. Genesis bung 17 chang 15 chule chang 16 a chu Pathen in Sarah jah a ana sei in, Nangman vang lungmong sela napate uvin, Pathen in Abram jah a chun, najinu Sarai jong amin Sarai nati lou ding ahitai. Ijeh inem itile amanu min jong hi Sarah hijo ding ahi. Keiman amanu hi phatthei kaboh a, chujongle amanu a kona hi chapa khat kape ding ahi. Hitia chu keiman amanu hi phatthei kaboh a, ama jong chitin namtin nu hung hi ding. Mitin vaipi leng ding ho jeng jong amanu a kona hung pengdoh ding ahi, ti. Pathen in Sarah hi hitia hi phatthei ana boh in, chapa khat lele khat ape ding ana kitem in. Leng jong ama a kona hung peng ding, thunei vaihom ho jong hung peng ding ahi, ti hi phatthei bohna thuchang ahi. Sarah nao neilouva kum 50 jen, kum 60 jen ana um ta jongle, Pathen in aphat hin phat chun ana pe tan, tichun Pathen thilpeh malsomna thalimsek chun, hitichun mu thei in aum in ahi. Pathen in phatthei mi aboh phat le, aphatthei bohsa hi anung ladoh ngai poi, ti hi eimusah in. Number bung 22, chang 12 na chu, Pathen in Israel chate hi phatthei abohsa ahitan. Egypt gam a kona Israel te ahung kitol lai uva, amelmate ho, amaho dinga ana pan jing lai uva hi, Balak in Balaam themgaopa, thempupa hi sum apeh a, sum thala a agoi a. Hitia hi gaosap ding, Israel chate hi gaosap dinga hi ana kou lai a chu Pathen in Balaam koma hi hiche thu hi ana sei a. Israel chate chunga hi gaosapna thuchang nasei lou ding ahi. Ijeh inem itile amaho hi phatthei kibohsa, amaho hi blessing kapehsa ahi jeh in, amaho chunga hi gaosapna thuchang nasei thei lou ding ahi, atin, Pathen loupina eipeh in ahi. Tuni Chongneo dinga vangthum pehna blessing in eiho jong hi, eihon itaopeh jou teng uleh, eihon ipeh jou teng uva, ipeh jou uva pat a chu koimacha nasuhmang thei lou ding ahitai ti hi Pathen loupina dinga kaphongdoh nom in ahi. Ajeh chu Pathen in akitepna phatthei abohna ho hi achingtup jingin, aveng jingin ti eimusah in ahi. Phatthei abohsa mi khat kiti chu, mihem in asuhboi got le, ahilouleh nam khat in, gam khat in, ahilouleh amelmate khat chun suhmangpeh ding ati jongle Pathen nom ji talou ahi. Hijeh chun amaho chu gaosap chang thei talou diu ahi, tia chu asei ji ahi. Pathen in eingailut nau chu hichan geiya hi eingailut uva phatthei eiboh ahi. Chuti ahile phatthei eibohsah hi Pathen in vang einunglahpeh lou ding ahi. Eiin vang kisuhmang thei ahi, ti vang. Eiin kisuhmang thei ahi. Min sana atum khat hi, tite khat beh hi eipeh a, phatea kakikoitup lou a, kakimanchah lou ahile chu, kakimanchah thei. Phattheina pa chu, blessing pa chu keima, phatea kakichintup a kaman lou ahile mang thei ding ahi, ti kasei nom ahi. Chonneuvin, tuni hin nageldoh dinga katit nom chu, nanu le napan, napi le napu, nani le nagam, nasopi nanao chengin angailutna chungnung pen uva maicham napeh hi nangman najui louva ahi ahile, malsomna chu aser aser a, amon amon a selhahpi ding ahipoi. Hichea chu, hiche chu najui a, alampi chu najui jing ahile, malsomna, blessing chu hung ding ahi kati nom ahi. Phatthei channa dinga hi imo toto ahile, kimu lou ahi. Din toh, tou toh, cha toh, toh toh, tho ngai a jui ngai ahi ti hi nageldoh ding kanom ahi. Toto jeng in lang, insunga chu malsomna hung lut lut jeng ding ahi tile, hung lut lou ding ahi. Hijeh chun Ruth kiti nu hi Moab numei nu ahin, Moab numei, Pathen hephalou nam mite ahi gati ute, tunia dingin chomcha khat a dingin Pathen hing ahephalou, thingbul songbul hoa, milim ho hoa, nam mite lah a mi khat chanu khat ana hita jongle, Naomi Pathen a kona mi, Pathen namlhemte numei khat tepi a aganei a, amaho insunga agalutna a kona hi ajipa jong abeitan, atepupa jong abeitan, atepinu, anu nung ahin jui hi. Kinepna ding jong neo a neo jong umlou. Atepinun asei chu, chate ni Orpah le Ruth hi neidalha tauvin, nanungsang louva kinungle tauvin, nanu le napa, nachilhah, nanam mite lah a kinungle uvin, kei meithai koma hi nahung uva, ipi kinepna ding mong mong nanei diu ham? Ven, ji nei kit ing katin, chapa hing ing katin, hijongleng ama toh nakichen kitna diu chu nakhang u kitoh talou ding ahi, hithei mong mong lou ding ahi ati. Orpah in atepinu achopin adalha tai ati ahi. Ruth in ipi asei em tile, nei nungsol tei. Tulai pao a sei ding, heno, tuni a pat a hi nei nungsol kit tahi, atin. Hilou chut chut in, na Pathen chu ka Pathen hihen, na nam mite chu ka nam mi hihen, na thi thina ka thi ding ahi ti ahung kipedoh tan, Pathen loupina kapen ahi. Ruth in kineppi ding umlou hel khat, meithai khat ajui teitei chu ahinna jong apedoh ahitan, aphung acha jong adalha ahitan, ahou a Pathen jong adalha tan. Mihem mi vet a chu meithai khat, numei khat ahin jui a chu kinepna ding mong mong umlou ahi. Hoilai a chu blessing hung ding ham tile, blessing hungna ding chu agui neocha jong kimu lou ahi. Ahivangin Pathen thilgon chu Ruth in atepinu ajui teitei hi, na thi thina a ka thi ding ahi, nei nungsol tahi, akipedoh phat in Pathen Ruth asumil poi ti hi kaseidoh nom in, Pathen loupina kapen ahi. Kinepna ding aumlouna muna Ruth in atepinu, Pathen hinghounu ajot jeh hin Pathen aum thou e kati nom ahi. Tulai chu chapa hi neilou ahile, agui kisim ding um talou e, amangthah tai kiti ahi ni. Naomi chapa jong nei talou, jipa jong nei talou, meithainun Christa penna nu ahung nei tan, Pathen loupi lou thei poi kati. Ei tribal mite chun chapa neilou le, ei kisim lou ahitai ti. I kineosah nau, i kichatna pen u khat ahi. Hingjing Pathen, lei le van sempa Pathen, thil jouse Pathen, phattheibohpa toh kicheng khom a, ilung neo neo jing diu hi kagel le, Pathen itahsan nau alhasam ji ti hi eimusah u ahi. Tunin vang kasopi kanaote ho jouse, Pathen tahsan depna nei popo le hen, Pathen na kipedoh le hen, Pathen in eibolpeh ding, eibolpeh nante ti hi kaseidoh nom ahi. Eibolpeh lou jongle Pathen hina chu mang deh lou ding ahin, eibolpeh jongle hina chu mang deh lou ding ahin, eibolpeh lou jongle kimang deh ponte kati nom ahi. Shadrach, Meshach, Abednego tu chun ipi asei ham tile, meilhum sunga lelut, aselut kon uva chu, kahou u Pathen hin eihuhdoh jongle pha, eihuhdoh jong lou jongle, achuti hitante, kahou vang dalha ponge. Meilhum sunga alelut u, meikhu gimcha jong anam poi ti Bible in asei, Pathen loupina eipeh uvin. Ihou u Pathen anga phatthei ikithumpeh nau hi, Pathen in eipeh jongle pha, eipeh lou jongle pha, kabol ding, katoh ding, katoh ding ahi ti dingin, chongneo in agel dingin Pakai min in kati nom ahi. Pathen in Ruth amelchih jing hi, meithai ahi vang hi, atepinu thahat talou, lhasam ta, akihinsona diu atepinun natoh a, amonu avah vah jeng ding chu, Ruth a dingin thoh hahsan. Ruth in ipi hin bol tam tile, Henu, nang in a um in lang, kei natong a kache ding ahi, ati tan. Nisapi noiya chun, o, mou thah ahi a, khangdong chakhat hi nalai a, nipi noiya lou akon ding chu, thasetna nagel poi. Kahoina nisan kale, kaman ding ahi, kadammo lo ding ahi ti jong agel tapon, akipedoh tan. Chang 8 lai ahi, gehu chang hiding ahi, chulai. Chang 8 ho nunga chun ajui lelen chang phal, themkhat khat alomo ho chu ajot doh jengin, Pathen in na bol tange ati tengle, Boaz lou lai khel khel a chun agavah lut kha in, Boaz in aven ahile, Moab numei ahi ti jong ahen, hoilanga kon ahung ham ti akhol thup ahin, Pathen in natoh phat le hen, mihem a kon a ihetnopna lungthim jong ape kati chu. Hiche mihaosapa hin, hiche Moab numei chu gakhol jong ngailou ahin, akhol thup thup chana chu asopi, akinaipi ana hi cheh cheh jeng, alungset cheh cheh jeng, angailut cheh cheh jeng, sun a kipoh lou jong chu aneh ding ahin peh be kit, tui jong ahin peh be kit, ajo jo nan Pathen phattheina loupi tah khat chu Boaz ahung kisem uve. Jesu Christa penna phunggui ahung kisem tan. Avelin Pathen loupina eipeh uvin. Iti ahi bou. Pathen phattheibohna kiti. Moab numeinu Ruth hin atouvin tou thimpi henlang, atepinu chu, Henu, kei kajahcha jeh in, kamihet na um poi. Hiche ho lah a khu, pasal tha ho lah a khu, kei amou tha, meithaipi hi. Hiche hi changphal kaga chom le le a, kaga lo ding jong, Henu, jachat jong um in, ajo khat toh le, pasal khat le ni toh in, eihin daicha vai henlang, eihin sumin se jong le, hiti hin jachat um behseh lou ding ham ti hi kamthim a seithei na ding tamtah um. Ahivangin, hiche ho gel ding jong chu agel pon, aneh diu seh seh chu aboipi uvin, nikhat aneh diu chu iti kisuhlhit ding, kisubulhit ding ham ti agel nauve. Hichea chu Pathen natohna kipan ahi, ti chu nahi ahi. Chongneo, nanu le pan ahin lungset le angailut nau chungnung pen a avetsah nom u chu tunin maicham thupi tah nagonpi ahi, kati nom ahi. Tuni hingjing Pathen, lei le van sempa Pathen, nanu le napa in gochin dinga napehna muna, tuni hin damna napen, ji nei thei in jong naumin, jipa toh phatthei nachan khom diu hi, nanu le napa ngailutna chungnung pen hi, nasuhmil lou ding Pakai min in kahin hetsah ahi. Hiche hi nangman nalungsunga nakikep bit a, hiche malsomna pa hi nakikep a, nanu le napa tuni chana kamaicham pa chan ahipoi. Achate dingin jingkah seh le athumpeh jing uve. Pathen in phatthei nahin bol lhon intin, chapa chanu jong hin pe lhon intin, minu mipa nahi lhon tengle, nanu le napa ngailu nahin hedoh cheh cheh in atin, nanghon jong chapa chanu nahin nei teng ule, Pathen phattheiboh achan nadiuvin, chate dinga tao jing minu mipa nahi diu Pakai mina kahin ti lhon ahi. Hichu Pathen phattheibohna nachanna chunga, Pathen phattheibohna cha le naote hon ahin losot peh theina diuva, hiche thuchang hi nakisumil louva, nangonga kivui o a nakiong a, nalungsunga, songpeh sunga, lekhabu achul theilou, amang theilou sunga, aging jing jeng Pathen hinna thu hi nakipohlut jinga, napan chai le, itinama jongle hing jeng Pathen in nadalhah lou ding ahi. Ti chomcha Pathen thua kahin tilkhouna nom ahi. Pathen thua ikitilkhouna ho seilhing lou jong tamtah umin, chomlam lama Pathen thua ikitilkhouna ho Pathen in avelin boncha diuvin phatthei boh peh u hen. Mani dingin vang thupi khat nei u tiuvin, ibonchauvin dingsuh kei hitiuvin, adeh in anu le apa, pi le pu chengin eihung dinpi dingin Pakai minin kahin temin. Tuni hung kalsong ho jouse, amani phatthei achanna diuva hung kalsong ihinau vetsahna jong ahin. Ibon uva hi ithum khom soh nom kei ahin. Ilungsung uva kithukhom in taokhom hitiuvin, ken odinga taona, Pathen koma taona khat mang kate. Hiche itaonau phattheibohna hi chu hiding ahi. Hingjing Pakai Pathen, namin theng kathangvah e. Nangma leiset hi nasem a, Pakai, mihem hi nana semin, asunga cheng ding mihemte nei nasempeh u toh kilhona, tuni akhang akhanga hung che jing naphattheibohna ho muthei a kaum thei jeh uvin namin theng kathangvah e. Adeh in kachanu, katunu Chongneo ahin, ajipa ahin, nangman kicheng dinga naphatsahna toh kilhona, nupa hinkho jong ahin mang tauvin, chule nangman amani hi phatthei nahin boh din jong kataopi kit in ahi. Chapa chanu hinpen lang, chang le mim nangman hinpe, tahsa damthei, lhagao damthei, kipana chamkimna pe din kataopi in ahi. Nangma thua kalsong khom jing thei a kilungto tah in cheng khom thei dingin, na lhagao in kilungsetna kingailutna nape din kathumpi in ahi. Hingjing Pathen, amani a kona isopi u le nao kingailutna le chaga genthei ho dinga jong kingaina thei in, minu mipa in nahisah din jong kathum in ahi. Nu le pa sopi u le nao cheng hon jong, amani adamthei lhona, ahung haosat lhona, inchen louchen a jong mi mu thei, mi sim thei tah, mi kinepi thei tah hijing dinga kathumpi na ho phatthei naboh din kathum kit in ahi. Hingjing kapa thengtah Pathen, chapa chanu a malsomna nape bana, lhagao lama kalsong ding chapa chanu jong nape din kathumpi kit in ahi. Amani jong tahsa damtheina, lhagao damtheina, chungsona, kingailutna, haosatna dimset a nape din kathumpi kit in. Tuni ama hinga, anu le apa teuvin, Pathen, nangma angsunga phatthei boh ding le phatthei achan diu deisahna jeh a maicham ho jong, nangman gimnamtui a nasan ding nakhut thenga kahin lhan in. Hingjing kapa thengtah Pathen, nangma angsung le thisan a nalhatdoh houbung mite angsunga naphattheibohna kathumna ho jouse nangma neisanpeh jeh in namin theng kathangvah in ahi. Hingjing kapa thengtah Pathen, akhang akhanga, amanin chapa chanu, tupa tunu, ang dimset a, Pakai, nangma loupina in eimu joh uva, mite ho nangma ahin vahchoi jing jing thei johna diuvin, amani hi nangma namanchah din kathumpi kit in ahi. Hingjing kapa thengtah Pathen, O, hingjing Pathen, nangma nahi nahi. Amani alungdon alengvai ni teng uva, nangma kou ni teng jongle, nangman houpi in lang, nangma nataonau nasanpeh ding jong kathumpi. Amen. Hallelujah. Leiset hi namsat jong dimset ahi. Lungdon kana jong dimset ahi. Hiche ho lah a jenga jong chu alhamon ding Lhagao Theng Pathen in nangman napeh jing ding jong kathumpi. Amen. O Pakai, houbung mite dinga jong kineppi umtah, nupa, chapa chanu, hingthei langman phatthei naboh ding jong kathum hi. Amen. Kale katong ho dinga, kasopi u naote ho dinga thilpha bol, minu mipa hung hisah tei in tia, thisan a eilhatdoh uva, Nazareth Jesu Christa mina naphatthei boh ding kathum hi. Amen. Pathen loupi. Kipa um lheh jengin, kin thempu pan lolhing tah in akingaichat dungjuijin, Pathen angsunga phattheibohna, vangthum pehna eineipeh tauvin, ama tabang kin loupi tah eibolpeh jeh uvin, ama chung kipa thu kasei in ahi. Tun aban ana che kit utin, special number 10 vahchoina la hi Nu Lhingboi Sitlouvin hin sahpeh diuvin Pakai min in kahin temme. Vangbohna la khat, Pathen loupina dingin sa doh kate. Numei hinkho lungset a um, singsung ngai cheng, khango ngai cheng, insung khosung, houbung dalha, keng te, kei ka houlim lou le thei ponte, kei ka houlim ding ahi tia hung kigong a, pute ho jouse phat ipeuvin ahi. Kakipah lheh jengin, tuni hiche kin a hung thei a kaum jal in, lampi a neocha khat kahung gei jep uvin. Program jong hi neocha khat kahung gei jep tauvin, ngaiteng un lang. Tuna kin gon hi themcha khat thusim jong neokhat, insung thudoh jong, tu le cha hina doh jong themcha khat iga seidoh phat in. Thil hi imo man man vanga, chonna khanna, khankho hinkho kiti hi, eiho Kukite custom dungjuiya ichonna ho hi hoiteicha ijot jing jou lou vang keicha hi, lampi lamlha hi nei kiti diu hi angai. Hijeh chun thil kibol chu ipu ipa teuvin sa atha lou, akitha lou, min ju akibuh lou nam hi ati ahile, tuna hi akibol louna hi, themkhat jong hi, avui themkhat, abul lang kasei nom in. Pathen in eilungset in tuni hin katupa Sonkhulun ama hin vangphatna anei jal in, chanu hoitah anei in, chanu lhah thei a ama hiche kin a hi, kahung lhah thei un, apute ho in abon in sei hijongleu, apute ho thakhel in amasan kipa thu kahin phong ahi. Ahile, Lulun te chungchang themcha kasei leng. Tuna kin neipa, katupa Lulun hi, Sonkhulun hi, ama hi kanite thum lah a hi ama hi aneopen nu, aneopen pen nu, kan Phalphung chapa hi. Ama jong aneopen hi ti. Chapa. Kan Phalphung le ka gang kati, kana ti ni kihon pa jong kan sa un kihon. Kanite, ka gang te jouse chu pa jong kana sa un. Amani hin, kani le ka gang ti le hin, amani hin, cha pasal thum ana hin in, numei ho jong hi li le nga pi ahin, ahinla pasal alen pen chu, aneo lai ti tan, Lalhao le Lulun hi, amani hi Pathen lungset in cha nao anei. Lalhao hi la, ama hi, akhe phat tapon, avang chate amin. Lulun hi, Sonkhulun hi ahile, kapa min lou ahi. Kapa chu keipa hi Thangkhoson in, Thangkhoson Sonkhulun ahi. Ama hi tua kapa min lou ho lah a hi upa pen ahitan. Kapa min lou ho lah a hi ama jong tuni tabanga chapa, chanu anei a, chanu thathei dinga um hi kagel lang kipah le. Hijeh chun kache le hinkho, khankho themkhat pendol, themkhat seidoh lang ti kanop hi. Kei kahung man lou jongle, kanao Lalsi amin ama jong sei, ka dapa jong sei thei nan tin. Ahile, ama hi insung khat dol in, ama jong hi, kanite hi, kagangte hi, ama hi, Hangsing ahin, akihou chong lou kahi. Ahivang, keinu le, ama Lulun Palen, nu chu ucha ahi kit in. Hichun insung khat, insung khat hitin ka, Khuchal gam Tamenglong gam langa peh ahi, kana chen khom ahi. Ahile, apa hi, gasei kit leng. Kagang gam khoi hi, Lulun pa hi, ama hi pasal pha ahi, athusim tuni jong gasei doh kit kanom in. Ama hi Japan gal sat ana hin, Japan gal lai jong chu, gal, nasatah a nasatna, pachanna nasatah khat anei ahin. Gangom khoi ama hi, Havildar gei in ahung pension in. Chulai dinga chu Japan gal satna Havildar gei in mo chu ama hi pasal phatah khat. Agal satna jong min, Japan gal satna minthanna sangtah jong ahin nei. Jong chu kaga seidoh nom kit. Hichun thil dang tampi jong sei ding jong chu um nan tin. Ama tuna Lulun hi, katupa ahin. Apu lui chu, apu sa, apa, Lulun pute nati. Ahile tua hi, Chanu jong hi langkhat in katunu ahi thotho in. Katunu, anu chu, anu jong kasopinu, Hangsing chanu ahi thotho. Ahitile, tute gel ahi thotho. Akoi lang chu, khat ahi vang Lulun nu chu, Lulun penna nu chu kei kani ahi, neo pen jeh chun, apulen lang uva chu eikoi le, phat chu, ken jong, sei, eipehpu te phat ama ahile kisei tam lou le, kithum phoh phoh da da ta kati ahi. Ahivang chun tute phat aum tah jeh chun kei jong, chomkhat phat kalah in. Hi khankho hung kijopna hin, Lulun jong hin jo teng le, sot sot teng le, pute hung kang jong kang jong teng le, sot sot teng le, khang hung che che. Hitabang bung jua chu, tuna Lulun a pute, ama chanu kin a thil khat ahin bol a, in kou khom a pute in het jong hi, kiguijopna, guitan louna khat na chu ahin doh in kakipah in ama ahin bol jong hi, ama chung kakipah in. Tua jal chun ken jong kichen tin tuni hin, tunu vangthum pehna chun kei jong apu hina khat chun kichen tin, kipa thu khat jong, tilkhong thu jong kichen tin, lungthim a jong vangbohna le malsomna ho Pathen in apeh hi, eiman jong kakithum khompi hen ti chu kagel dia chu hahsa lheh jongle hung kalson in anu toh, chapa Soson toh kahung ahin. Amun jong chu kahung kha lou dia chu lam kan khol le kan jo le lai phat jong chu kahung kha uva lang lut in ti. Hichu ana hi khat. Hichun, kipa lheh jengin, hichun, adang seinom, Lalse te jong thil dang seinom jong le, kanao jong seinom le, phat nam le sei in tin, ahivang ken, kaga seinom chu chan chu ngang katin, sei khel khel uva le, mai thei tin, ngaidam katin. Chuteng le tun, neo le len le, eijong tunu lha a hung ngal chun, achin diu khat, peh thei khat chu, len kibol diu jongle, ti chu, khutchoi neo khat beh ka nei nom jeh chun, anun, api in hin choi in tin kaloi ne, chi, chanu, tunu, chu ga kiti le phante, Pathen in ama jong malsom tin vang, bo ta hen ti keiman kan phondoh ahi. Hia chu, achunga chu, eihon presentation iti masa pao hi, mi pao hi. Ngailut thilpeh te, eipao hi jong hi suhmil, suhmil, suhmil gam atan na. Eipao a hi ti, lekha sut ho jong, ipi jong hi, iman jep, ngailut thilpeh tia kasut. Neo le na. Kipa min kei in thu tamtah kan sei tong hita in, ko na sei chu bon a hing su kei tan. Kei, tupa Lun in kin hen bol a. Kei jong tahsa damlou, khusi khusi a phat lang. Chat thei ne behseh lou lai kahin, in a kilum lum ahin, kakhohsah ding chun. Naote ho, Phaikon a teni chong hon le. Mani ngan sei ding kati hon talou ding chun. Kei hi Langsai Kulang a pat a Thaleng a kahung ahin. Apu teu hi mi pasal nga kahi uvin, numei ni ahin. Tun pasal li le numei ni kadam uvin. Numei nu aneo nu jong hi hung nom ahin, ga chung tut to thei lou jong thei ta hin alen nu. Ahung in, tin le kei kong in, neo teni hung jol hon ta hin. Hon in sei jing so kei ta hi chun kei jong. Ipi po pi lam ti chu, ipi bol lam ti chu kei jong kahe thei pon. Keiho tabang hi kei jong knowledge neilou kahin. Ahile, hiche hi insung lang hin numei hon hen a ta katin, kaloinu chu ipi choi ngai ham kati le. He lu chu pon ha si pen lang. Tiang le chong neo chu pon me khat ve pil chun. Adam thei ni, aphat thei ni chun, abol chun phan ta ti a chu. Aphat ding hi numei thu jong la mo he ta chu. Ama thusah ding a chu, ama hung thei lou vang a chu na. Ama pi sa ma chu, khat pi din te. Pathen a kidang tah jong in tuni nikho a, tehse louvin, tute jong Pathen damna in, ngailut khom, khom khom chun, san nikho a, tute in bolna, khonu, Pathen vangboh chan theina dinga, anu apan, kasopi teni, chikin abolna, tuni, te phat la thei dinga, Pathen damna eipeh jeh in, masan, phat hoi, Pathen kathangvah in ahi. Chongneo pute hi, Pute ti chu kei pate hi kakisei le, pasal gup ahi, pasal gup ho lah a chu kei alenpen pa chapa chu kahi, kei noiya pasal ni le numei thum aumin, gup kahiuvin, tuni nikho a, hiche Chongneo nu hi, hi a le kei noi tah ahi, khat Molbung a jinei in, khat Assam langa jinei in, hichu hin khat in, khat le, government natoh jeh chun Delhi a um in, um thei tapon. Aneopen pa hile, tuchung police training chu jao ma, jao thei tapon ahivang, um kham kham hi, hung kalson ding ahi. Chule, tuni a hi, Pu, kei noiya pa hin, atunu Chongneo ding ahin, almirah khat, almirah khat chopeh in, chu, keiman maiya kan jong ahi, jong ahi. Chule, apite hon jong, thilpeh neo, thilpeh amahon, tong, ape diu ham chu kahepon, amahon, phat, hin lauvin tin, tun, Kapu thilpeh chu ahile, alanga um ta, top le le, asa hi chu, pute hon, amahon, ato chu, ato ju teng siu chu, tun hin tiu tun tin, hiche akichai teng le chun teng tun kilkona nom neo khat kanei ni chun, nom neo khat la la, tun in khatin. Adam tina ding le phatthei channa dingin, um le khat le ave te ni hi, tuni hin an ka ting, aphut an se ho jouse le kaboncha a kasei ko tante. Tia kona, chan chu ahitan. Nang kipah tah a, nang kisan na chu, kan ti mai hi. Ken jong chu kum nom neo khat kanei in. chanu Chongneo hi. Tuni nikho a hi. Amani hin. Ken u dan thenga kichen u hi, ana nei u, ana nei dan. Golha golva hi ko le van. Tuni nikho. Tuni a kikhom. Sanga tam hi. Ngai u ti le nau hi. Hi, ei ti hi jong le. Amani. Ngailut, na jal hon a chu. Chan jui chu, na ngailut lou hon nung mai thei tan tin, ei ti chu jong le. Dol a chu ka ga sei hi. Ka tunu hi. Lhasam, lhasam ding ahi. Ken na. Insung mi ten. Ngailutna nei ta. Na sim ding ka ding. Chule, Chongneo dinga tua sim nom um in, khankho a tam in. Sopi u le nao kikah khankho um in, loi le gol kikah khankho um in, insung khankho um in, chule pi le kikah khankho um in, khankho a tam in. Khankho hi phatah a i jui thei teng le phat kichang ding. Adeh a, kasei nom chu hi ahile. Tehpi toh, ngailu tah a na hin theina dinga, na tehpi lung na hol ngai, sei nom ahi. Chule, na loipa lung na hol ding, na sopi ho lung na hol ding. Chu. Na tehpi toh nang kikah khankho um in, loipa toh nang kikah hon a khankho um in. Chule, na sopi ho toh kikah khankho um nalai. Hiche khankho cheng chu, khat in gam gom khom u chu na insung khankho kitao hite. Na insung khankho chu phatah a na jui a le, phattheina chan ding. Ajeh chu phatna bou phatthei mai. Ni phalou khat chu ngailu thei ti jong, ngailu thei lou phatthei. Bo ding ti jong, bo thei lou. Phattheina chan theina dinga chu. Phatna hinkho a, na kimancha, phatna hinkho na jui ding, insung khankho phatah a na jui ding, teng le, ngailutna hung chang na tin, ngailutna na hung chan tin, phattheina chan. Nong me ne. Phatna kona ngailut chu, ngailut. Ahung chu teng ahi, ahung chu ahi. Ateng te ya to, mo me me he. Mo ngai me ya la. Ateng phatthei. Bo jong leu aman khan. Ajui di dol chu. Ajui jou lou a le. Chang thei lou te hi a chu. Hiche phatthei achan na thei ding guideline chu ka la. Sim hi. Loi hi, te a kona. Keima phat man hi kan tante. Kei chomcha khat anu pute kiti a chu kei kang hi. Kei kum ko, Kuki a ma ka hi. Kum ko Kuki a chen ka hi. Thangboi nu, Thangboi nu hi kei kapa. Tuni hi kidang tah khat kamu khat, program kikhel. Program dang dang kache chu, kikhopna dang dang tampi kadan pu kadan. Anu pute kiti. Dang dang hi kamu khat. Tuni hi, problem tah ti dang. Kidang tah ti, kikhat tah program khat kamu. Kidang kasei, kakipah e. Hiche anu pute kiti seina hi, cheng khat sei dinga jong kakigin. Hiche a kahung jing. Katunu vangthong chu, nakina chun, thempupan, taona man ko. Pi le pute cheng kihona, taona man chun, thempupan, chu kei, kana kigel, kachangsa, kahung hai, hitabang sei, chang ding kana kigel pon. Jongle, kakipah e. Tunin, banner kavet na hile. Ipi pate ho chun, khankho dol le chun, kisul le, maicham sem, ati ding ko. Kisul le, chanu, Chongneo. Kisul le, hu e. A in hi, phat dang an den e, hi ka don, an lang ka jong, an lang jong. Tunia pana hi, te ho, se dan chu, rial dan chu. Nung se le nung jala in, in a, an le tin ki jong, tin, tin jong a, ti ta hi, te se ho, te ho, mi chu na ki he. In, tuni hin, Kei dinga sei tamtah aumpoi. Sei tamtah kaneipoi, katina chu. Langkhat jong ka insung ahi, ka palui. Ka insung mama ka tunu cheng ahi. Lamkhat na acha kahao, acha. Tute toh kicheng ho acha hao tin. Phatein lampi chom chom jong eiboh jouvin kakipah e. Tuni hin ka tunu, chanu, Chongnu, Hoichong, keng nei thei a ama, ni thum kachan thei uva hi. Tin jong, atum be jong, phatthei chu kaboh thei pon, thempupan kitup sel a, taona manpi a, eiho jouse chan pon tia, hichepa hi tin jong, kanganse ahi mai jengin. Kachangse a hung kahi chun ima choi lei lou ding kiti a chu kei kakigel thei pon, hung kilhai jat kei chu thei pon. Lang koi ni lang in gang ding pon. Hiche chu kaga seidoh nom ahin, damsel hen lang. Thempupan, phatthei abohna pa kichim jing in lang. Chanu asam, asom aja, asang asang jong kati nom poi, Pathen in. Na dinga, nachan dinga, lom bep napeh a chun changin lang lung ahin pi toh, kavailhah nom ahi. Chuteng le, napute keiho hi, Hangsing ho hi, kichom sei louvin, thusei thei kaum pouve. Ngal jeng jonga thusei jang, thusei jang a toh ham khat, ham khat toh ahi. Officer ho napute ho nave, ti go go jong le, dang ho nave le. Sei sanga toh ham khat, toh ham khat toh, nasa jong le ahi. Tuni jong tu, napute ho len dang ho le, natilkhou thei le, tu, ngai pen sa khat kang ji chu. Mi upa khat hijongle, pate ho ni, ngan nan le. Thil hi ding sei tia, thei, nahet, nachin thei ding tampi naseidoh thei ding, kin ding tampi sei tapon katin, damsel in, tu, kin nei nau napu, nanu pu jong kahung e ti hi, kaga sei tapon katin, kakipah e.